dagiti sarsarita ni Lola Angela. Buwan obing, agulima kan agtalna kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo anapaulwan. Ni pagay anapakumbaba. Idi una na apanawan ubing, prutas ken bulbulong ti kankanen dagiti tattao. Isu atunggal balay idi apanawan ubing, napunno ti arubayan da kadagiti na duma-duma akay kayo nga agbunga. Kontento da iti kasti ataraon. Ngamarik na dagiti mannalon, analakadang agkapsot, no prutas kan bulong laeng ti kananda. Iso anagkaykaysada anagkiddaw, iti Diyosenda. Iti banag, amang papigsa kadakwada, nang runa tanadagsen ti trabaho da. Iti mahisa nga aldaw, Bisinak manen bakit? Agasambat nga minday taminulahak ngay. Isungarod nga intuludan ka ni ti kanam dito'y taltalon, taamo ka mabisin kan. Kaslasaan nga umdas sa mga anak iti prutas kan bulbulong. Tapno napigsaklat ta ka na yon. Kat anya nga rod nga iti maaramidan tayo. Isulaang mo't dagito iti mabalin tayo akanan. Nagbayag apat gani Diyos ang tikid daw tayo. Wen nga rod. Anya ngamin pa'y ayat ikayat tayo. Kat no ar-arigan, kompleto tayon kadagiti taraon. Oy, sika. Agli sika man dito'y sangwanak. Apay kayo wapaglisinat, kat nagtubo akong dito'y sangwanam. Apay ngamin, nagtubo ka dita sangwanak. Nagpakada ka kumapay nga imuna, sakbay nagtubo ka dita. Apay kayo, saan nakadi akayat akadwa? Talaga asaan? Anya klase ka amula. Naggatid dagdag itabulong mo. Kan kasla makasugat. Saan nakumamat, ngawiyawan kayo? Apay kat asaanan. Saan arumbang nagtubo ka, tanagalas ka. Nagsakit kamatan nga agsasaw kayo. Gapu ka di tagbunga ka, kat kay kayat da ka dagiti tao. Kay kayat dak dagiti tao. Inaldaw dak nga may tangtangadon. Daw may dakitaan no adda bungak. Iso nga umapapalakan ka kayo. Imbag kapay. Siyak, kaslawan ti sirbing. Sa anak mo't nga bunga. Talaga ngawan serbim. Iso asaan ka pasalsali dita. Tamangan no gapukon ka. Saan dakon nga may pasyaran dagiti tattao. Sino ayat yung ungtam kayo? Day taman amula. Makitam ka di. Ni pagay dayta. Apay nga inungtam kat managbabain dayta. Papapanawag nga rod. Tamadadaol tinapintas abuyak no pasalsali tita sangwanak. Pay amon, basta saan nakangaan-anwan. Saan ngagpaiso, ngamjak kayat tibuya na. Awan pa'y serbina. Amangan met no saan pa'y adimanon di panagbunga na. Bakit? Ado man ang tinapuros ka abunga dagiti kay kayo. Napuno man ang dayta basket mo alakay. Naluumpay dagito eh. At damanan kanen ta iti agmalam. Napanmat nagala itay dagiti kaaruba ta iti bulong akananda. Nasayaat, tanawadwad latta dagiti taraon tayo. Patsyak, saan na tayo abaybayan ni Diyosan? Ang maging gayta, di na pa'y pinatgantikid daw tayo. Amakapangan tayo kumamat iti naidumduma at taraon.
Aguray tayo laeng lakay. Mamatiak, saan na tayo abaybayan ni Diyosen? Amom kayo. Buybuyaan ka itay. Kapangatan nga dungaw bing kantat tao timang purpuros kadagiti naloom abungam. Nakitam kayam dayjay. Wan kayo. Makapaapal ka. Kasta ako mamat. Ngamsan ama pa din, tasan kamot akayo. Nagababa ka kanakutong. Jak maawatan no anya tilangam. Robian nakmanan nga uyawan. Podnumat, apay, arapaap mo kadimot tagbalin akas kanyak. Arapaap ko ama katulong kadagiti tattao akas itiar aramidam. Saan ama pasamak dayta? Apay kayo. Ngamin, naagbunga ka akas kanyak. Awanan isunti patay mo. Iso akas ta kalatan. Kaya rikam tiruot ngagtubulatan dita igid. Nalpas manan tinagmalam, ngawan man laang tinaaramidak. Malaylayan dagiti bulong ko, kendumano ng tigibus ko. Ngamjak pa'y ammo no anya ti servant dito ilubong. Apa ingata, anay parswaak. Kastoy letta ka din tibiyag ko. At tubo kan maiwara, kalpasan na malaylay. Diyosan! Amok amang mangag mo ti arungaing dagiti parswam dito idaga. Ipakitam ko makanyat no anya ti sirbik. Jak kayat ngagnanayo naklatan na kastoy. Kitaon lakay, naglang to ti bulong na day tamula. Kanayon nga na may ikatan iti bulong. Iso ang nagagat nga agbulong. Kay kayat na nga rin ti maikatan iti bulong lakay. Iso anasken nga gagat tayo met. Nga umay mangikat iti bulong na. Tapno maikan iti waya dagiti agrosing nga bulong na. Ala, umay kan lakay. Tulungan nak nga rodan amang ikat iti bulong na. Yalaan tan sa dagiti karuba. Total, intugot mo met day tadakkel a basket mo. Ay, sige nga rod, lakay. Bagay, nakitam dayjay. Oen, mula. Kagap-gapo dagiti agasawa dito yan mo. Katkas tao na itiragsak nga nagpuros kadagiti nalalang to abulong mo. Numakaitad ka kumamat ti taraon kadakwada. Pansinan da kamat kuma. Wan nga rod, mula. Naragsak tirik na ay ayatan dagiti tattao kang ka. Kaya't kumat ang mapadasan dayta. Kasano ang mapadasam kat kasta kalaang mat. Basta latan agtubtubo nga awan anyaman na. Hey. Jak intensyon asaktan day tariknam. Ngam day tamat tipod no. Saan na bali mula? Nakanayon na kang agkarkararan ka ni Diyosan. Mabaliwan na rito yapan na kay parswak. Bakit? Pumudpudot matan ti panawan. Ay, huwag nga rod lakay. Makaulaw ti magna di tatenga ti init. Iso anasken adi ka kakainaran. Ti pakadanaga, kat dagitay mulam lakay. Numabayag nga awan ti danom, sigurado ang malaylay da. Lakit di Anya nga ti aramidan ta. Diyan mo bakit? Itala nga mapadasan tayo ti kastoy. Nas ka na pagsasaritaan tayo kadagiti panglakayon, no anya ti rumbang nga aramidan tayo. Mula. Apay ngata nga awan met latitudon. Wen nga rod kayo. Idi pa'y napalabas alawas nga urayak ti panagtudo na. Saan ko akabaulan ti agbunga no awan ti masagap-sap ko adanom. Uray sakmat kayo. Sa anak ang makapagbulong. Iti na lang to no awan danom. Kaslaag kakapsutak pa yun. Uray siya kayo. Mariknak matay ta.
Tulungan na tayo kuman ni Diyosan. Bakit? Kita amti kayo? Ha? Saanan ang nagbunga? Manon nga daw nga agkarasubliak. Gamkaskas di nga awan matlat tabungan ha. Ay nalakay. Agpapada tayon samot nga apektado di kastoy apanawan. Diyosan! Kiddawan mikin ka! Nga itad mo tinananay atudo para kadagiti mulami. Saan na kami kumabaybayan? Diyosan! Pagay. Pagay. Agriing ka. Ha? Ano yan day jay atimang? Siyak. Ti Diyosan. Denggem anay bag. Dagiti ibagakan ka. Anya day ta, Diyosan? Ammo anapakumbaba ka. Ado, dagiti panangumumsi anang nanggag mo. Gaputa saan ka apulos nga agbunga. Puro day ta, Diyosan. Kasla panagrik na awanan serbik. Di mo panunutan dayta, pagay. Taiti intero asang lubungan. Makapadpadas itinakaro at ikag. Awan tinanum ken tudo itinaunday apanawan. Isumat lagayam nga agrik-reklamo da kayo kan mula. Ita nga ipanagnag mo. Nga adda serbin pagay. Ha? Agbunga ka. Katibungam. Isunto ti kanan dagiti tattao. Diyosan? Si kanto ti agbalin akang runaan ataraon. Dagiti tattao iti sangalubungan. Apay day tabunan mo lakay. Inaklangan po kanan dagiti kay kayo analaylay. Anya? Anya pa nga iti serbi dagita. Di damot ta nagbunga. Bay amlaang idalakay. Amang ano agtudo kat agbunga dan tumot laeng. Umay ka. Kaduan nak bakit? Intamang kita iti bunga kananta. Sige, kan kita akmat ng dagiti mula, no nagsublin tinalang to apa nagbulong da. Pukanan daksamutan, pagay. Saan ka madanagan kayo? Tamangarami dak iti wagas tapno saan da ka apukanan. Anya kumati maaramidam. Ang ka madanagan kayo. Tamangarami dak iti wagas. Pukanak kumanda ito'y akayo. Kaslad na ng kulding iti sakak. Ha? Ni, awan mo't lakay. Naggatal. Da ito'y samay. Mula nga tindog ti bulong na. Si Magid iti sakak. Anya klase amula dayta? Parutek man. Ay, saan? Saan lakay? Saan mo aparutan? Kita mo, adabungan na. Ha? Ay, wan. Isulaang kadagiti amin amula tinagbunga. Kan naglang tupay. Hanggang, anuan ta nga iti bunga na? Iyawid ta, katlutuan ta. Sige. Barang no makan ti bunga da ito'y amula. Nakita yung dayjay. Kayo kan mula. Inala dagiti agasawa ti bunga. Kat inyawid da. Padasan da kanu nga iluto. Agkakapsot akon, pagay. Uray, Jack. Kasla saan akon ama kaangas. Apay anagbiag kan nagbunga ka. Itinto tada kami kat malay-lay-lay kami. Jack amo kayo. Namidi na minsan narabi Nangagkuti timak ni Diyosan. Kat kinasaray tanak.
Anya timbagan na kang ka. Agbunga ka no. Kat iso ti agbalin na kang runaan na taraon dagiti tattao. Lakay, natangken ti bunga na daydi amula ah. Lukatakman. Tapno makita ta iti unag. Puraw mo ti kargana, lakay. Unag paiso. Bakit? Lukatan ta amin. Tapadasam tuman nga iluto. Wan, lakay. Kargam to iti danum Samon to iluto. Una yan ang nagbanglo, ti ban nakaluto na, lakay. Basit lang dyan iluto ta. Ang imado. Wan nga rod. Nan, ramanan taman. Sigurado ang makabsog daytoy, lakay. Nan, ramanak mamat. Unang paiso. Ay, nasken nga ipakaamuta ka dagiti dadduma daytoy ana diskubre ta bakit? Wan, lakay. Tapno matulungan tamat dagiti dadduma. Kan padasak man ti mangimula, bareng no agbiag. Lakay, Irik, ti iyawag tayo iti daytoy abukal a pagbibiyagan tayo. Sige, bakit? Anya nga iti iyawag tayo iti naluto nga Irik. Kanya nga tayo? Innapoy. Wan, awagan tayo iti innapoy, lakay. Innapoy. Aywan, ta inyapoy mo man. Wan, lakay. Innapoy. Ta iso ti mangted tipig sa kada tayo iti inaldaw. Nariknak amanipod nanganak iti innapoy. Pimig sa ako nagtrabaho. Nasaya at no kasta, lakay. Tapno ad-adupay nga Irik ti maimula tayo. Pagay, agriing ka. Diyosen, Kablaawan ka, tagapuken ka, adu at tao tinagbiag. yaman akmat Diyosen, ti panangipaay mo kanya kiti bunga, ngagbalin at araon dagiti tattao. Di ka kumamaumangag bunga, pagay. Tasikan to timang pakan, kadagiti tao, aging gat kanibusanan ti lubong. Pinatgan ti Diyosen ti kiddaw ni Pagay nga agbunga tapno makatulong kadagiti tattao. At ibunga na numaluto, iso dayta tay awawagan tayo iti innapoy. Iso nga agingga ita ubing innapoy ti kankanen tayo ket dayta ti mangted pigsa kada tayo. Bueno ubing ditan tinaggibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Elena Nudo iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao.
Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.